Daweg rahina dibi krama Desa Pakraman Abang Batu Dinding miwah Desa Pakraman Suter Kintamani Bangli ngamargiang upacara pecaruan risigana melaspas pelinggih miwah mendem pedagingan. Upacara puniki kamargiang risampun makudang-kudang pelinggih wiadin wewangunan pura irika sampun puput kabecikang. Manut klian dadia pandé Desa Pakraman Abang Kintamani Bangli, Pandé Wayan Satiris, karya puniki kamargiang risampune makudang-kudang pelinggih wiadin wewangunan ring Pura Pandé, Desa Pakraman Abang Batu Dinding miwah Desa Pakraman Suter Kintamani Bangli sampun puput kabecikang. Krama pangempon pura ngamargiang karya ngresigana melaspas mupuk pedagingan miwah ngenteg linggih. Dudonan pamargin karya sampun kakawitin saking tanggal 6 Oktober, majalaran antuk nancep bewalungan, tanggal 18 Oktober ngentegang karya miwah daweg tanggal 21 Oktober kamargiang mapepada. Rahina dibi nemonin Soma Kliwon Landep kamargiang upacara pecaruan ngresigana melaspas pelinggih miwah mendem pedagingan sane kapuput antuk Ida Sinuhun Darma saking Griya Taman Sari, Taman Bali Bangli, kasarengin Ida Sira Empu Darma Putra Sentana saking Griya Taman Purna Sari Sidan Gianyar. Pucak karya piodalan ngresigana melaspas mupuk pedagingan miwah ngenteg linggih jagi kamargiang ring rahina Buda Paing Landep tanggal 24 Oktober warsa 2018. Upacara puniki kamargiang antuk pangempon pura sane akehipun 70 KK, risampune puput mecikang makudang-kudang pelinggih wiadin wewangunan ring Pura Pandé, Desa Pakraman Abang Batu Dinding, miwah Desa Pakraman Suter Kintamani Bangli, pamekas ring Pura Puseh, sane sampun kakawitin saking sia warsa sane sampun lintang. Pawangunanipun nelasang prabea 750 yuta rupiah, sane mawit saking urunan krama, sane kataur satunggal sasih miwah punia saking makudang-kudang angga. Upacara kami persiapkan untuk bisa terlaksanakan hari niki adalah sebuah proses awal yang kami lakukan adalah mulai melakukan pemugaran pelinggih Ida Ratu Pandé, karena dalam konteks pelinggih Ida yang kami terima dari leluhur sudah sangat rusak, sehingga kami berupaya melakukan proses-proses pemugaran dalam kurun waktu 9 tahun silam kami lakukan. Pada hari ini kami gelar dalam konteks sebuah kekhawatiran untuk tidak proses itu melampaui kedasawarsa. Dane ngwewehin majalaran antuk pamargin karya puniki, pasemetonan masemaya warga Pandé Desa Pakraman Abang Batu Dinding miwah Desa Pakraman Suter kaaptiang setata manggihin karahayuan saha Ida Betara Betari sane malinggih ring Pura Pandé prasida sih ngicen kasukertan, saha samian prasida antar ngamargiang swaginanipun sarahina. Kepada Ida Sang Hyang Widhi Wasa, Ida Betara Betari yang berstana di Pura Pandé ini, kami memohon dengan segenap lindungan beliau untuk kami seluruh keluarga besar mendapatkan limpahan rahmatnya. Ke depan kami dapat menjalankan kewajiban sebagai panjak Ida Betara dalam suasana sehat sejahtera. Pamargin karya taler karauhin moncoling krama sane taler pinaka Ketua DPRD Bangli Nyoman Basma, Prajuru Mahasemaya Warga Pandé Provinsi Bali, Prajuru Mahasemaya Warga Pandé Kabupaten Badung, Bangli, Gianyar miwah Klungkung, Jero Mekel Desa Abang Batu Dinding, Jejeneng Empu Kris, Jero Pandé Wayan Suteja Neka, Jero Bendesa Adat Suter miwah Peduluan Desa Pakraman Suter miwah Abang Batu Dinding. Ngurah Wira miwah Saputra Bali.